Karli tang subitahan se pia phan chikimo dun pen milur kaidun si justice ke hangpi. Bokajan KSA Regional Committee la penili branch atum chelang si Chukihula Police Station along Karli tang subitahan se pia phan ahokakang sai kilong weg jia phan Pinpura lo Kapajerdam. Dwarbaguri constituency ke Parlo Apar Dehuri rong supia rong along isi council pen kijunalang MEC Richard Tokbi pen akerap Kapajer. Kanghon awi nang palunjir ke damtang ni phain koira trok pen mohor ke ne pangchengsi ni phai thom ke an mohor ke ne bang dung kiti. Birta kemi lo charli abang ko abang pia dumapan. Dipu Commerce College Amlapatia long kep ang dengki untang atumapan higher secondary first year arts lapen commerce stream apartment admission pipomlo. Lapen pipombo krehini ang deng mate higher secondary ang dengki untang atumapan BA lapen BCom first semester KK Hondigo State Open University ke Parlositame admission pipombo. Dolang aduntu MA Political Science first semester KK Hondigo State Open University ke Parlo lapen secondary mate kep ang deng ke Parlo National Institute of Open Schooling sitame admission pipon bomlo. Ang ton ben kachini ponji aphan lamri hing pen pirta en ponmi laki jongpon phone number along. Phone number laki 8638 576919. Ruithule thodlo 8638 576919. Aduntu 8638 675464. Ruithulo 8638 675460. Aduntu 8638 978724. Ruithulo 8638 978724. Kardom pinia birta than bang pinili malinti mungpi nonarjuk tha birtang tonpen. Lakhain ko raphon nilip MEC constituency ke Parlo Chukihula Police Station angkang Apardi Krumalong ilituma muso atuma pran ke dam nang kokpena jok prabjin pen kiri ke tarlipen ahokakang sai ki pibek je phansi kese hamphang song pen Pinpura lo Pipajerdam kedamtang ni phain korener kebar ni Apardi Krumarong amekar dorsing hanse lapen manai terang pia tuma supi karlitang subita hanse pi lapen soning ti lapen liderang pia tuma supi anisa ing ti pia tuma phan apran karmudet lapen anisa ing ti pia phan kithidangar pum anta ke theklong le det pena jok KSA Bokajan Regional Committee amai Phular Singing ti pen Japonsi Chukihula Police Station along Pinpura lo Pajerdam na swalong KSA kongchun bang Nubin Rongpi lapen KSA Nili branch along Rafael Terang Leo Tiso Bilison Tiso Arun Hanse Francis Rongpi Hangson Tiso atum chelang petpen Chukihula Police Station usiari deng Pinpura lo Pajerdam Pinpura lo along ke jongdun ke pathiwe ka bang phuaphan prabjin pen nebra ahokakang sai pibek nang jilapen inut kilong lelang angjir anisa ing tipia phan prabjin pen ritar libra palong pibek nang ji pusi kese atum ke hangpon lapenon kachari bom karbiang long tan mouse council ke jatum tim karbiang long ke jabang CM tuliram long hangatum kisung ke phovek ahema soraphan compensation pipon vek nang ji lapen ke pathiwe ka tumaphan case ke pabon pon case number 8/21/302/201 lapen 34 IPC lasokang sai pibek nang ji pusi KSA song atum Pinpura lo along jongpon Nilipen Musasteron 365 News India to pini nilitum ladak Chukihula thana along an kiwang nangkok ke lahendo je patumi dik tarik inquiry ner cap mare 28 labangso chiklulong hula lukhira marong along dahiniau sopi okchuri dam amat okchutur dam amat apran ke dam nangkok sobita hansepi lapen ako indu bangke anisaing tipi abang enon anda alang di bang ar pumlong lelang pusipu lasi nilitum labangso unan ben prabjin ben labangso la kelong lelang budi sudami ni tung palong dab jipan nilitum ladak Chukihula thana long nitum lu ipak nangathon lasi napen ako hala jundu patumi difulong postmortem ni pon abaso o supi phan sitami kumatsi ki claim ma kumatsi chuma thama alang phan prabjin ben nep ingnang nai pusini tum bangso lamhoi dak Chukihula thana ani tumpi lapen ako isi ke chunuri gang tung bang lan lo karbiang long SP phan sitami ni tum chunuring tum alang li labangso akes mate la culprit phan mate kichuma thave ke bang phan un an pen prabjin ben ke palong je phan alang li
dode sang se pin pen bor inai bu ni tum Karbilo Charlie Asong Bokajan Regional Committee hin pen alang phan sami ni tum lam paling tu lapen ladak Apar dehuri rong supia rong along MEC Richard Togbi pen kijuna lang lapen rong arlo along tengki si pipa jirpon. Lakhain ko ratroke parlo Dwarbaguri constituency Deithor police station ke parlo apar dehuri rong supia rong arataphan sorkar pen kerap palidam. Bangso along MEC Richard Togbi pen kanghon pen ajoksi kerap pipa jirdam. Lasi bangso saya long mate kijuna lang avarsai kipi. Kilong tu apot akehai singdon teron long kiring ti anparta surening ti pen ajok setami kiru pipa jirpon. Dehuri Penamos Inti 365 News India. On upper Nelly tum la tum local embassy Richard Togbi Phan Kachuru alam thegel hanlo Nelly tum ha 1952 51 pena Karbinglong MAC nang dulu sita MBC bang trok chok dat ansi non Richard Togbi ansi ni tum phan apa deh rong pisorong phan isi government ahom portina pi la sopas ini tum ini ngarong pig lo la si kado kawe rong tum anta chok pro lo noi tum adon tinta lang lalang li jul ben jok si lang cetang pen lo lang long pen lo hemalu ben lang en long pop lo lai non ni li nang kachuru ke lo ni tum lokal mbisi teng kacu claim tek bagi claim tek IMBC ke ni tum pupipin lah lasi lason IMBC si tum non ke bang lang sita pahai nak Okereng hawar pen ke chingsi Karbilun kan kabonda pon lake rang mukrang sini production na hin pen si bonda pon lason si non owi kimia tumta lamlun tumu kabonda pondo lason si okereng hawar mate rang mukrang sini production na hin penta kang hona wenang pualun kan ke damtang ni phaing koira thokar ni pen ni phai thom ke bar ni an mohor ke ne bangdung tipon bangso kang hona wenang pu alun jiralong chiparjan pon abangphu Cosmo ronghang lapen chiparjan pon abangphi archana timung piatum pensi chiparjan pon lapen labang swalun kilun pon abangphi rima rong phar pia hin pensi bang swalun jirlun pon Hawar kahat pen long bomon rong phar 365 News India Niphai thom ke bar ni jambili NGO tumpen patir pipom si COVID-19 vaccination ke patupon Bangsoalong andar Bokajan Borpothar State Dispensary Thiekpen BSD sector atung wangsi IC vaccination mudhuram terang English LP School along pedupon Laswalong jambili NGO long mai phulapen mudhuram terang arong along gaunbura monaf terang lapen BSD staff pen Puleswari Gugoi ANM Bimol Raj Bongsi Nelson Teron lapen kadukawe bang truck staff atung wangpen bangso IC vaccination asai klempon la bangso vaccination ke endun amulu ka phaila ke bang phukebra truck amulu katum vaccination endun lapen inuta positive ang thekelong ponawi pusi phirang kya thengno nang pachini dun Borpothar pen jotno singbe 365 News India Kisan Morcha hawar ke hadaro pen ni phai thom kebra ICR ni second executive amai kang nipon Bangso amai porphai kri si malom pensi hawar kahat sport association auditorium hola long si mai pidupon Bangso Kisan Morcha second executive amai hawar kahat constituency Kisan Morcha amai phu Birilal Swargyari pensi mai charipon lapen bangso amai long ali hisar puaman pen kachitong dun Karbi Anglong district Kisan Morcha amai phu Mongol Singh Hanse chitami chitong dun lapen man ke do hawar kahat constituency EM Khonsingrong pi lapen VDC chairman Ganesh Inghi mandal secretary Bapuramingti hawar kahat Kisan Morcha GS Ritimuni Bora tum chitami bangso amai long chitong dun bangso amai long sai chutikia so namung chithan chimumpon lapen te sai chutiki pen chitami alilong athema non charibom BJP asong pen setami pinang anak kera pipajir pon lopusi bangso maya long Mongol Singh Hanse pen namthe jaipon lapen te bangso maya long sai chuti kiara tatuma phan setami spray machine hawar ke hat VDC chairman Ganesh Singh Hiari deng pen pipajir pon hawar ke hat pen long bamon rong phar 365 News India Lakhakre Plikor Kanthi MEC constituency ke parlo dhenta ghat ke se branch harwatum koilamati apardi krumarong ilituma muso artakri si kalitang subitahan si piaphan chikimodun pen milur ke kaipon
Dentakhat Kese branch Kongchunbang Joysing Tiso Mai Phurup Singh Pro Dentakhat Lems Kongchunbang Bijoy Tiso Lapen KNLF Area Commander Joysing Hanse Atum Patir Piponsi Karditang Subita Hansi Piaphan Justice Kelong Nang Jiaphan Pura Chiki Mua Milur Kaipon Jongdammi Nonapor Munit Hangnat Kaching Honang Thegabi Pinason Si Labang Swapir Thialong Nang Mandet Pangbar Dam Lote Swarlua Tumki Pinso Maratumajak Kungason An Kiavi Lasinon labang swapir thialong swarlua tumki jui keda makachiria kenang so thepi khangjanglu Kalitang ili tumamuso subitahan si pisitami lapuson odlang no tumalong akisung phodon nang koklo Arta ke kom thektik amuso tumaphan kelang remve kaphan sodak pen ing saibek nang jipusi Dhendakhat Kese branch atung jongdun lasi patumi ning via jo por malompen kalitang subitahan si piaphan kachiki modu na sai kedeng pon kachisongang deng setami milur kaisi Justice Kelong Wek Jiaphan sayang deng pangching pilo lapen Justice Long Litike Sangsi Pusi Ongdung Dhendakhat Kese Asong Aradatung Kihang Pitupon Samilang Sopen Mijoram Hansi 365 News India মাজৰ পৰা আমাৰ নিজৰ ভনী নিজৰ বাইদেউ বা কাৰবাৰ ছোৱালী আমাৰ নিজৰ মাজৰ পৰা গুচি গ'ল কি কাৰণে গুচি গ'ল কিহৰ কাৰণে গুচি গ'ল আপোনালোকে সকলোৱে জানে যে ইয়াৰ মাজত কালপিত হুমাই পিনি কালপিতে তেওঁলোকৰ নিজৰ কামনাৰ স্বাৰ্থৰ কাৰণে আজি আমাৰ মাজৰ পৰা এজন মাতৃবুকুৰ পৰা এজন ছোৱালী হেৰাই গ'ল এই ছোৱালীজনীৰ ন্যায় পাবলৈ কাৰণে আমি আজি হাতত কেণ্ডেল লৈ পিনি আমি সকলোৱে শপত খাব লাগে যে আমি সেই ছোৱালীজনীক জাস্টিস দিব লাগে বুলি পিনি আমি সকলোৱে আমি আজি দিনটো প্ৰতিজ্ঞাবদ্ধ হ'ব লাগে ইমানটো কৈ মোৰ কথা সামৰণি মাৰিলো Te choro par piglo lasi ini ili tumanang kan ponetlo mo ke wang jilangan ni ke lapuson huni kanti ke popede Japan mate elitum kachinghon karlitang subita hanse piapan chomrang me chomrang so ke pa dodun pameka Japan litum arnamangno kadowestame hirjume hang pipen elitum minedisia por elitum condolence do ponisina Pinia Berta Lapuan sa Kanton Iglo Arnikemi Kardom